Hai guys, annyeong. Baku dapa ulang deng kita. Oke, ini vlog yang dadakan. Sekarang tanggal 28 Februari 2024 dan kita bavlog di jam setengah 12 lewat 8 menit malam hari. Ini sebenarnya nda mo bikin vlog, mar kita baru kelar ada ba reaction video untuk channel di sebelah. Reaction video apa? Video Jenny lah. Video di channel Jenny Ruby Jane Official. Judul videonya A Day in My Life. Jadi itu isinya reaction Jenny nonton Apartemen 404. Nah, ya sebab ini, iyo kote kita pe bahasa jadi otomatis switch ke bahasa Indonesia yang gampang dimengerti. Mar nda apa-apa toh, guys, torang musti belajar bahasa Indonesia. Kalu nyanda, kaku skali serta torang mo bacerita bahasa Indonesia dengan orang luar. Jadi torang musti ja belajar bahasa Indonesia. Jang malo-malo, guys. Kalu dong bilang, Biasa juga bacerita jua makan ubi. Kiapa dang? Salah-salah. Torang mo hidop nda cuma baku mahana deng ngoni. Tetap kalu ada orang laeng, orang asing yang baku dapa deng torang, kong bacerita pake bahasa Manado, nyanda toh? Sama deng ini kita babiking vlog, di ini vlog pastinya pake bahasa Manado, no? Mar di vlog sebelah ta musti pake bahasa Indonesia, kong ta pe otak tacampur-campur, pe susah berbahasa. Oke, ini sadiki bongo kote gara-gara kita pake headset. And yes, kita faro, guys, karena kita ada saki. Ada saki mar maniso mo ba reaction. Baingus, babato. Untung da minum obat, jadi nda pigi di panas. Jadi tatahan depe panas karena minum paracetamol. And yap, ini kita pe vlog ini sebenarnya nanda ada rencana ya mo ba vlog. Jadi kita mo bacerita jo bagini sambil kita baator karena musti ator no, kita baru abis da ba reaction. Kong kita mo ator dulu ini kasiang. Ini da pake mic, mic legend dari dulu kita baru mulai ba biking YouTube, kita so ada ini mic, guys. Kita da bayar deh so ba invest di bagini, kang. Kalu mo bli satu kali samua yang di YouTube, misalnya lighting, mic, kamera, mic apa, wireless, OMG, hello. Nya ada doi kasiang, tapi itu belum baterima doi, jadi bae lei kita pe versi yang lalu-lalu agak sadiki pinter. Jadi diinvestnya satu-satu, tiap kali ada doi babli equipment. Ya, kong sekarang kita mo se pindah, adoh, kita kote mo se pindah video dari kamera ka laptop, baru dari laptop ka HP, kong edit, kong upload. Mar tu kamera kita da pake barekam, so kita mo ganti pindah di HP cu. Let's go, kita pindah di HP saja merekamnya, oke? Ah, baingus, guys. Oke, sekarang so di HP. Dapa lia? Dapa lia? Iya, semoga dapa lia. Kalau di kamera, guys, kita boleh mo lia di sini. Mar kalau di HP, kong kamera belakang begini, kita nda dapa lia, jadi ya, nda takontrol. So, ya, mohon dimaklumi. Tu mic lei kote so nda tapake, astaga. Ini kita se pindah dulu itu mic. Ini mic. Lia. Se pindah, mo se colok di HP. Mo se cucu di HP. Bah. Ini so ta-connect. Sudah. Mar ta nintau eh bagaimana. Dan otomatis di sini ada lampu, jadi kita pe kacamata ya kena lampu. So, mohon untuk dimaklumi, sekarang kita mo se pindah ta pe video dulu. Sambil kita ba vlog, kita mo se pindah video dari kamera ka laptop. Kita baru ada reaction A Day in My Life Jenny pe vlog. yang dia baru upload. Kong sekarang kita beking kita pe versi vlog. Setelah bareaction, apa yang kita ja beking? Apa kita pe kegiatan abis bareaction? Jadi, pertama, abis bareaction, hal pertama yang akan kita lakukan, kita beking adalah se konek kamera ka laptop, kong se pinda itu video-video yang kita so rekam. Jadi, langsung saja kita se pinda dulu. Tunggu ne. Nya lama ne. Sabar ne. Ini so tenga malam, sebenarnya ini kita so di tampa tidor seharusnya. Bacari tidor, so lapas HP, kong so tutu-tutu mata sampe tatidor. Kalo nyanda kita so mo tembus pagi, guys. Mar tanggung karena Jenny baru da upload video, demi Jenny. Apa tu nyanda? Let's broke the rule. Tunggu ya, mo lia dulu. Mana katu? Lupa ingatan langsung. Biasanya abis kita se pinda video, ini mo loading, guys, karena abis se pinda video. Satu video biasanya minimal 2 giga yang belum edit, mentahan dari kamera. Kong abis dari sini kita se pinda ka HP. Itu le batunggu, cok. Batunggu lumayan lama. Nah, sambil kita batunggu, so mo bilang jo tadi no depe aktivitas abis itu, oke? Ngoni musti dengar ta pe cerita. Bapaksa kan. Pokoknya biking video reaction itu, rekam video, set, terus pake HP, rekam layar, reaction, oke, selesai. Kan di HP so ada depe rekaman layar video asli. Nah, yang di kamera se pinda di laptop. Habis dari laptop se pinda di HP. Sebenarnya boleh langsung dari kamera langsung pindah ke HP pake jaringan wifi. Tapi lama binggo karena itu gigabyte, jadi lama karena nda pake kabel, lama binggo. Jadi kita pake kabel kong se connect kamera di laptop, baru abis dari laptop kita se pindah ke HP pake kabel data lagi. Oke, proses itu, setelah itu video dari kamera kita pe muka, rekaman kita pe muka ini pigi di HP, baru kita edit di CapCut. Edit di CapCut. Setelah edit selesai, ekspor, tunggu lagi. Setelah ekspor, upload, upload di YouTube. Sementara upload, sementara loading ba upload, kita ba isi deskripsi. Isi deskripsi video di YouTube yang kita ja upload ini, depe video. Kong ganti judul, tulis judul sesuai keinginan. Kong abis itu tambah tag, tambah playlist, tambah end screen, tambah card, kartu yang biasanya dia timbul di atas-atas begini dang. Nah, iyo, begitu. Kong jadwalkan, jadwalkan waktu kapan mo se publikasi itu video. And that's it, selesai tugas. Abis itu tunggu depe proses ba upload. Kalu di kamar sini, biar nggak satu malam le da upload dari malam sampe pagi, nyanda mo kalar. Kita pake ini selama kita ja ba reaction ini, depe jaringan pake jaringan Tri. Jadi kalu dia ilang, kita nda ba reaction. Kalu jaringan Tri ada, kita ba reaction. Kalu dia lalot, kita nda ba reaction. Kalu ba upload, kita musti pigi di luar, di muka pagar, supaya cepat depe ba loading, depe ba upload. Kalu di kamar, satu malam le cuma mo sampe di 50% sto. Tau le ni Tri ini. Musti pigi di luar jalan sana. So, yeah. Bagitu no, guys. Kong abis itu kita batulis. Batulis di buku. Ini buku kita baru ja pake ulang. Tu hari ini kita ja pake kuliah, guys. Kong ini sekarang kita so ja tulis akang ide-ide, guys. Ya, guys, ya. Ide-ide dan habis tulis ide-ide, baru beking script di laptop. Ah, kalu untuk ide, ide itu kalu reaction kan cuma pembukaan, reaction, closing, sudah, klar. Mar kalu ada tu di channel satu, oh Tuhan, tapi channel so pe banya mana ta terus. Sekarang komang kita so se terus. Jadi, mohon bantuan supportnya. Anjir. So klar tu di situ. Bagitu no, guys. Jadi abis, karena abis upload reaction, biasanya kita biking script for channel tutorial yang kita ada biking, baru ada biking, jadi nda usah bilang. Nanti kalau ngoni membutuhkan, kebetulan ngoni butuh tu tutorial kita ada biking, pasti ngoni mo dapa itu video. Kong abis cari-cari ide, tulis-tulis toh, cari mana judul paling bagus, baru desain thumbnail apa yang bagus mo pake, baru beking di sini, beking script, beking di laptop depe script. Ketik, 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 apa samua yang mo bahas, apa samua tu ta mo bilang. Pas klar, baru rekam lagi. Pas barekam, kita baselip deng reaction video. Jadi, bagitu terus. Jadi, kasiang ngoni, kita pe tamang-tamang yang kita sayang skali. Yang dulu torang bakumpul dari pagi sampe pagi, pi pante setiap hari. I'm really sorry. Kalu ngoni ja pangge, kita so nda ja pigi, itu karna kita so dapa problem tidor. Kita pe jam tidor itu so kacau skali, karna torang ja pi pante itu otomatis nya ja tidor, guys. Kalu torang bakumpul, bacarita, otomatis nya ja tatidor butul, guys. Bagimana bapulang jam 2, jam 5 pagi? Sebenarnya kita nda apa-apa sih, kita enjoy. Cuman kita butuh perubahan for kita pe diri, karna kita pe umur so nda sama deng ngoni yang masih muda, guys. Jadi kita mo bilang pa ngoni selamat menikmati ngoni pe pergaulan, jangan lupa ja pangge pa kita, mar tolong mangarti kalu kita nda bisa pigi. Araso? Oke. Oke, karna di sini so klar, kita so mo pinda ulang di kamera, HP kita so mo pake, mo se pinda video dari laptop. Pinda dulu, cuy. Bah, bale ulang deng kita. Pertama ta mo lia dulu ini video apa yang kita mo se pinda, gengs. Ngoni suka video vlog? Kita ada bapikir mo bikin vlog, kaluar kong bikin vlog, cuman nda bisa tiap hari. Kalau reaction otomatis tiap hari. Itu yang diutamakan karena itu yang sudah maju ya, guys, ya. Kalau kita berhenti akan sangat-sangat rugi. Oke? Jadi jangan berhenti. Terlalu happy ya, Nak, ya. Jadi bagini loh, guys, kita pe kegiatan kasiang, bukan kasiang. Kiapa kita so nda ja kaluar? Karna pertama yang tadi kita da bilang, kita pe umur yang so nda semuda ngoni. Yang kedua, kita mo ator ta pe jam tidor karna kita pe mood so terlalu labil dan tidak stabil. Kita pe mood gampang naik turun, jadi kita butuh istirahat yang cukup. Kita butuh ator pola makang karna ta pe badan ada nae 9 kilo. Kita ada nae 9 kilo dari terakhir kita ba diet, atau bukan ba diet kok itu, ba kontrol makang, sampe terakhir kita kaluar-kaluar itu, rajin kaluar. Itu depe, yang salah bukan ta kaluar-kaluar terus, yang salah adalah karna kita pe pola tidor, jam tidor kacau, kita pe nafsu makang le kacau. Jadi, di saat kaluar le kita nda takontrol kita pe bamakang, di rumah le kita nda takontrol ta pe bamakang, apalagi bali itu makanan-makanan enak. Tau to, makanan Manado enak-enak, guys. So, ta pe pola makan nda takontrol. Kita nae 9 kilo, ngoni bayangkan itu dari 57 pigi di 66. Selama kita hidop, baru ini momen kita injang ini 66 kilogram. Jadi kita tasok, oke? Jadi kita so nimau kaluar-kaluar, kita mo ator dulu itu. Pertama umur, kedua jam tidor, ketiga pola makan, keampa ta pe waktu. Kita ja rasa ta pe waktu itu lebe hari lebe sadiki. Memang sih, karna kan ini so bukang umur bergaul, so ta ja rasa ta pe waktu so lebe sadiki kong bukang nyanda berguna ya mo bakumpul deng ngoni, cuman kita butuh melakukan sesuatu yang bisa mengembangkan kita pe diri sama deng menambah skill mungkin atau belajar. Iya toh. Jadi begitu no guys, kita suka mo ada perubahan ta pe diri, jadi gitu deh. Jadi mohon untuk dimengerti co guys, kita le suka bakumpul mar so nimbole. Kita pe masa sama deng ngoni itu so lewat. Sebenarnya kita pikir-pikir le, dengan weekend sebenarnya kita boleh mo menyempatkan diri, tapi ngoni sebagai saksi, kita mo bajanji kong kita nda ja tapigi. Kiapa nda ja tapigi? Exhausted. Kita terlalu kelelahan menguras otak, menguras energi for mo beking ini. Sebenarnya kita berusaha ini dua channel, channel baru dengan channel reaction ini, tutorial dengan reaction. Kita mo berusaha skali for mo upload setiap hari. Mar karena kalu reaction bolehlah, paksa bolehlah setiap hari. Mar ini tutorial musti biking skrip, oh, saki ontak. Musti biking skrip, musti paksa kita pe diri mo bacerita dengan bahasa Indonesia yang baik dan gampang untuk dimengerti. That's hard. So difficult, you know. So, ya, butuh perjuangan, butuh kegigihan. Jadi, dapa rasa lelah no weekend mo kaluar. Mar kita pikir-pikir bagini, kong kita nda kaluar-kaluar dang, so nda mo bersosialisasi. Walaupun kita nyanda cemas sih, kita nda ja kaluar deng nda bersosialisasi. Mar torang manusia itu manusia sosial. Nda ada yang bisa hidup sendiri, jadi ya, kita ada bapikir ini bagimana supaya kita nyanda kehabisan energi di weekend, di akhir pekan. Kong kita boleh mo kaluar dengan enjoy tanpa rasa lelah deng nyanda mood. Masih sementara diusahakan, jadi mohon bersabar, jangan lelah ngoni pangge kita kaluar. Mar kalu kita nda bisa kaluar, tolong untuk dipahami, oke? Toh, kita so bacerita, kita so lupa se pindah. So, itulah kita pe kesibukan, guys. Setelah vakum dari dunia pontar-pontar dan Kalau ngoni orang Manado ya pasti tahu lah. Mar kita bukang yang hobi skali ya. Ini cuma sama deng kebetulan lah. Waktu itu, iyo, kita masih cerita le. Kiapa kita bagi? Nah, iyo. Kebanyakan orang umumnya kalau orang pe pemikiran kan beda-beda. Dan kebanyakan orang pe pemikiran, apalagi orang Manado, cewek kalau nakal. Mar kita, apa ya? Tau le kita bilang nakal atau nda, masa tau mo nilai ta pe diri sendiri. Cuman di akhir tahun, jujur ini, di akhir tahun kita ada tamang. Hai tamang. Kong ini tamang ini kwa galau, kong kita le galau. Kong begitu no, ta pe tamang ini, nintau kiapa tiba-tiba teringat untuk lima dan dua jari. So, kita sebagai teman yang baik, kita suka dia nanda mo kore itu. Mar, di saat dia pe pikiran bagitu, oh, oke lah, ngana suka mo kore itu, kore jo, kita batamang akang. Mar kita mo biking ngana musti sadar kalu ini nyanda bagus. Kong kita nyanda suka ngana bagitu. Jadi kita beking iko-iko. Jadi kita ja iko to, ja beking to. Kong abis itu lama-lama kita berhenti, stop, cut. Sampe torang pe batamang sadiki renggang ya di situ. Karena biasanya kita kalau ja bilang akang pa dia, dia ja badengar. Kalau ini torang dua so nda baku dengar, mar sekarang so nyanda. Sekarang sudah baik-baik saja. Pokoknya begitu no. Dari situ da hilang fokus, kong abis itu bayangkan di akhir, di ber-ber, kita so di situ, kong deng ta pe tamang-tamang cari-cari having fun, padahal mungkin karena ta pe tamang-tamang ja lele kita nyanda tau banyak pikiran yang apa, nya war, kong dorang le nyanda sampe balarang keras sama deng tu kita ja beking ta pe tamang satu itu. Nda balarang keras dong, kase, bukang se biar. Karena, tau le. Pokoknya begitu no, guys. Pokoknya rata lama eh, dari ber-ber sampe tahun baru, co. Sampe tahun baru komang kita memang so nimau. Kita ja rasa kita so laeng. Kita so bukang kita yang baik. Jadi kita berhenti untuk kebaikan. Masih ja menikmati, mar sambil menikmati ta ja pikir, kita mulai berubah jadi versi lain yang tidak baik. So, kita musti se brenti dari kita pe pikiran itu. Jadi kita se brenti, bukang kita nda batamang deng kita pe tamang-tamang, bukang kita bajao, mar kita brenti deng kita ator kita pe waktu. Sama deng ta pe cerita tadi. Begitu no, guys, kita nimau kehilangan kita pe diri cuma karna banyak pikiran. Banyak pikiran, terlalu overthinking, kong lari di 52, kong mo tenggelam dengan melakukan hal-hal yang tidak berguna terlalu banyak. Ini 52 ini tidak berguna, guys. So, kita mundur, kita nimau. Kita suka ta pe diri yang dulu. Biar banyak pikiran mar tau menikmati ta pe hidop. Mo itu sederhana kek, mo itu apa kek, apa kek, kita boleh mo atasi. Bukang deng kita pe diri sandiri, mar dengan bantuan orang sekitar tanpa harus melakukan hal-hal negatif. Dan tentunya bantuan yang di atas, guys. Jadi tanpa, nintau lei, ngoni tau atau nda, mar kita kasiang ja berdoa. Jangan pikir kita bergaul-bergaul ko apa-apa kong kita nda berdoa, kong nda ada iman. Kita ja berdoa, guys. Salah satu kita berhenti 52 itu lei kita da baca ayat Alkitab. Celakalah kalian yang jago tertitit. Nah, itu dia. Kita langsung berhenti karena kita tahu di Alkitab bilang, kalau nentau, masih nyanda apa-apa. Nda termasuk dosa kalau ngana nentau kong so tabeking yang nimbole. Mar kalau ngana so tau kong ngana beking-beking tu nimbole, oh, seker lei. So dosa itu. Sudah, jang. Selama masih boleh merem, maka remlah, oke? Pindah ini lama skali kita so bacarita. Begitu jo sto kang, guys. Kita pe vlog comeback kali ini. Iya. Semoga boleh isi ngoni pe waktu senggang. Kong nanti baku dapa ulang di video selanjutnya. Yongan.